Kardeál kongratula entidade hotu ne'ebé kontribui ba susesu adezaun Timor-Leste sai membru plena ASEAN. Domingu loron 26 fulan ne'e, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plena ASEAN ba dala 11 iha ámbitu Simeira ASEAN ba dala 47 ne'ebé hala'o husi loron 26 to'o 28 fulan ne'e iha Kuala Lumpur, Malázia. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hatete admisaun Timor-Leste sai membru plena ASEAN nu'udar momentu istóriku ba Timor-Leste nian iha mundu, tanba ne'e Kardeál kongratula entidade hotu ne'ebé kontribui ba adezaun ne'e. Hanoin ne'e uluk nanain ksolok boot ida ba ita-nia rain, ba ita-nia nasaun, ba ita-nia povu, ne'ebé ita hein, ida-ne'e hanesan momentu istóriku ida ba ita. Entaun, lójiku, ne'e momentu ksolok ida ba povu Timor, ba ita-nia rain tomak. Entaun, uluk nanain ne'e ita-nia apresiasaun ksolok boot ida ba eventu boot, momentu istóriku ne'ebé ita atu tama daudaun marka tan istória foun ida iha ita-nia istória nu'udar nasaun iha rejiaun, iha mundu, no mós iha Ázia. Entaun, uluk nanain ida-ne'e ita-nia karik agradese liuliu ba ema hotu ne'ebé servisu maka'as, husi Ministériu Estranjeiru, ba ita-nia governu, ba ema hotu ne'ebé durante iha tempu naruk ne'e servisu maka'as ba realizasaun, ba marka istória ida-ne'e. Entaun, ita hakarak fó parabéns, ita ba iha esforsu, servisu hotu ne'ebé ita halo ona to'o, mai to'o momentu ida-ne'e. Kardeál afirma sai membru plenu ASEAN, Timor-Leste sei asume responsabilidade boot iha ASEAN, liuliu kontribuisaun Timor-Leste nian iha setór hotu-hotu. Hanoin ida-ne'e lójiku duni, ksolok ida, oportunidade furak ida, marka istória ba ita hotu, maibé mós responsabilidade ida ba ita-nia, ba timoroan ida-idak, i ne'e mós ba ita-nia governu, ne'e responsabilidade ida atu oinsá mak ita kontinua tama iha ASEAN ne'e, ita hatuur nafatin ita-nia an nu'udar povu ida ne'ebé iha ninia identidade, iha ninia kultura, iha ninia fiar rasik. Tan ne'e mak hanoin ita-nia ksolok tama iha ASEAN, tama iha rejiaun boot ida-ne'e ksolok ita hola parte, maibé ita mós tenke, ita-nia responsabilidade tenke tama iha ASEAN ne'e, saida mak ita lori hodi hariku liután ASEAN ninia espíritu, ASEAN ninia, entaun ita tenke ser mós buka ida-ne'e, no buat ne'ebé ita lori nu'udar Timor, nu'udar timoroan, nu'udar ema Timor ninian, saida mak ita lori atu kontribui hodi hariku liután ita-nia prezensa iha ASEAN. Hanoin ida-ne'e mak ita hotu tenke servisu maka'as atu nune'e tama, la'ós de'it tama de'it, maibé oinsá mak ita-nia tama ne'e halo ASEAN ne'e, hodi diversidade oioin ne'e halo ASEAN ne'e sai furak liután tanba ita-nia prezensa iha laran. Deklarasaun ba admisaun Timor-Leste nian ba ASEAN sei asina husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hamutuk ho líder mundiál sira seluk, mak sei sai sasin ba momentu istóriku Timor-Leste nian ne'e. Ekipa kobertura, GMN.